Lagi jalan, lagi. Buset, disuruh ronda pada main. Eh! Buanar lu. Suruh ronda kan lu semuanya. Iya, ini jual ronda. Iseng, iseng. Ini lagi kecil-kecil ngikutin main nih. Oh, Eh, cek. Apa? Ngomong-ngomong, kapan ke rumah dukun Badeong lagi? Oh, udah nggak percaya sama dukun Badeong. Ah, kesaktiannya kagak ada. Cuman modal jenggot aja kayak selabut kelapa. Hah, sebentar lagi nih. Owe bawa dukun dari Beijing. Ah, bener-bener. Iya, Bang Paten. Buluk. Saya juga punya dari Cianjur Selatan, sakti lagi. Gua kagak nanyain. Eh, sekarang gua mau ngomong nih. Ah. Gue sih nggak ngelarang lu pacaran sama ponakan gua, tapi jangan main dukun-dukunan itu kuno itu. Ah, Owe mah nggak main dukun, amit-amit. Buset. Bang, pulang, Bang, ya. Aduh, bini gua ini. Ini udah malam, Bang. Aku kedinginan. Iya, sayang. Abang juga kedinginan ini. Tapi ini lagi ngeronda diganggu gimana nih? Nih, mohon maaf ya. Ah, Ini saya nggak bisa dilanjutin ini. ah, susah loh. Sorry, sorry, sorry. Ah, sini, kartu lo. Pulang, Gua Bang, ya. kirain janda, kalau gitu ada lakinya. Bang, nggak butuh dituntun, Bang. Nggak usah, nggak usah. Sayang saya juga mau nurun, menuntun. Udah kamu di sini saja ya. Eh, orangnya ini nih, ini mah gua. Diam ya. Gua lagi. Nih di tengah. Ayo, Udah di sini Bang. ngeronda di sini. Saya pulang dulu ya. Sepatu, Neng, sepatu, sepatu. Sepatunya, Neng. Ayo, Bang, cepet, Bang. Sepatu dulu, sepatu. Bang, ayo cepet, Bang. Di mana, kakak di mana? Ntar salah bawa lagi. Buset, cek. Apa? Bener-bener. Kenapa? Gue jadi malu, cek. Yang matanya buta punya bini cakep. Gua yang cakep kayak bini apa sekarang belum punya bini, cek. Lu mau dapet yang cakep? Gimana? Butain mata lo. Oh, gua kepret lo. Ya. Siapa tuh? Cek. Tungguin ya, gua ada perlu cek. Hei, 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 hei. Ya, si Bolok. Lempeng dia. Masa gua ditinggalin sama ayam bekisar? Ah, iyalah urusan. Berarti kita main berdua aja dah. Biarin dah. Lu kalau ada maling gimana bisa ngelawan lo? Ah. Masuk kolong, Bang. Ngapa lagi ya, ini anak? Ngapa sih lo? Bang. Ngapa? Si Alex. Si Alex ngapa? Itu dia jalan lagi sama si itu tuh anaknya Pak Lurah, si Jamila. Ih, si Alex pacaran sama Pak Lurah, lu yang cengeng. Norak lu. Ya habis dia udah janji dia nggak bakalan ngelirik cewek lain. Bang, tolongin dong. Dari dulu gua udah bilang sama lu, si Alex tuh mata cewekan. Nah, sekarang untuk menghilangi kecewaan lu, cari gantinya. Satu contoh, nih Gonjales orangnya sabar, kalem. Oke? Nggak mau. Ayo pengen si Alex balik lagi. Mau gue tolongin? Ya, caranya gimana, Mang? Ada Tolongin caranya. dong. Lu coba merenung sejenak. Nah, agak begitu dikit. Nah. Apaan sih? Awas ya, bilangin tuh sama Pak Rokaye. Nggak tahu diri, jelek, monyong. Aduh, bener-bener apes gua. Yang udah-udah berhasil gua. Aduh. Ini baru bener.